Dia ta bayendo hopi tremendo, hopi fli, hopi participante. Te ainda nos na mitar di e dia, e ta bayendo hopi bon. Segun e simannan ta bay, e participantenan ta bira mas tanto, mane awe nos tin mas cu un 120 participante sigur. E siman ta hopi cayente pasobra nos a saca e campeon di Corsou, esey ta un di e flinan cu ta bay representa Corsou den paisnan extranhero. Ta Curaçao Cup, e ta wordo organisa door di Fundacion Fli Corsou. Nos ta tin representantenan di Corsou cu a bay e aña aki caba, nos a bay Aruba caba, nos a bay Boneiru caba. Corsou a sali campeon den un di e categorianan na Aruba last day, na Boneiru nos a sali di dos lugar. Te meni e festival e aña aki na Francia lo ta super mas grandi. Anto ta un festival caminda no ta manera Corsou cu nos tin 10, 20 fli den laira, pero bo ta haya 1000 fli den laira cu bo no sa. Pero e stand cu nan ta keda observa ora nos bay tipo di festivalnan aki ta e flinan di Corsou. Nos flinan ta un arte mundialmente reconoci. Yega bay den paisnan estranhero, anto e arte cu nos tin na Corsou aki, nan ta puntra con nos ta yega na e arte aki si nan tin cu trae cu computer, cu machine, anto nos ta trae na man. E flinan cu nos tin na Corsou aki, nos no ta para ketu riba dje. Ta flinan cu afo hendenan ta bisa increibel nos por ta traha nan na man. Y tambe den mesun rosea mi ta pidi pa e gobierno den e siman di cultura laga nos tene esaki pasobra nos di Fundacion Fli Corsou ta keda tene cultura di coy fli pero nos no ta haña e fondo y e maneranan of un subsidio chikitu pa nos por organisa e temporada completo tene algo di nos cultura na Corsou.